ขอโอกาสท่านอาจารย์ปัสโนแล้วก็เพื่อนสาธมิกทุกท่าน I'd like to ask this opportunity from Ajahn Pasano and from the resident community here to speak upon the Dhamma. วันนี้ก็ได้มีพระภิกษุสามเณรภิกษุณีสามเณรีหรือว่าพระขาวมาประชุมกันพร้อมกับญาติโยมทั้งหลายณสถานที่แห่งนี้ This evening we have gathered here monks, novices, bhikkhunis, samaneris and anagarikas as together with the lay people here. ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมวัดอภัยคีรีซึ่งท่านอาจารย์ปัสโนท่านก็ได้มีเมตตาเวลาไปเมืองไทยท่านก็ได้ไปเยี่ยมที่สำนักมา 5-6 ปีแล้วที่ผ่านมาเวลาไปเมืองไทยท่านก็แวะเข้าไปเยี่ยมแล้วท่านก็นิมนต์อยากจะให้มาเยี่ยมทางวัดอภัยคีรีบ้างมาเยี่ยมพระภิกษุสามเณรพระขาวที่มาบำเพ็ญภาวนาอยู่สถานที่แห่งนี้ I've traveled here upon receiving an invitation from Ajahn Pasano for the last 5 to 6 years. He's always kindly come to visit me at my monastery and stated an intention he would like for me to come here and to spend some time with the community here at Wat Apai Kiri. ไม่เห็นความเจริญทางพระพุทธศาสนาซึ่งท่านอาจารย์ปัสโนท่านอาจารย์อมโลแล้วก็พระเนรได้มาวางรากฐานไว้ก็มีหมู่คณะมากขึ้นทุกวัน Coming here I can see how things have developed here, how Buddhism is beginning to develop here. Ajahn Pasano and Ajahn Amaro have laid a foundation here for the development of Buddhism and also the community that are living here with them. ส่วนความเจริญทางด้านวัตถุนั้นก็เมื่อมีพระมากขึ้นสามเณรมากขึ้นพระขาวมากขึ้นหรือญาติโยมได้เข้ามาทำพิธีกรรมทางศาสนามากขึ้นเสนาสนะต่างๆก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นตามความเหมาะสม And with regards to the material development of the monastery, as the community here has grown, the number of monks and novices and anagarikas and the number of lay people that are coming here, then as a consequence the number of buildings and amenities have also grown as well. แต่สิ่งที่เราประทับใจมากที่สุดก็ท่านได้นำหลักธรรมคำสอนของหลวงพ่อชามาวางรากฐานประดิษฐานไว้ในสถานที่อย่างนี้ What impresses me the most about being here is seeing how Ajahn Pasano as following the important principles as laid down by the Venerable Ajahn Dtun, and he's implementing them here at this monastery. เมื่อเช้าได้มีโอกาสไปบิณฑบาตกับท่านอาจารย์ปัสโนแล้วก็เพื่อนพระทั้งหมด4รูปก็มาที่อเมริกาหลายวันแล้วเมื่อวานท่านก็ได้ปรารภว่าวันพระก็จะมีการบิณฑบาตเราจะไปไหมซึ่งเราก็ยินดีอย่างยิ่งเพราะว่าปกติได้เข้ามาบวชในพรพุทธศาสนาก็ถือธุดงควัตรคือบิณฑบาตเป็นวัดนอกจากว่าอาพาธก็ไม่ได้ต้องบิณฑบาตหรือตั้งใจจะไม่ฉันในวันนั้นก็ไม่ต้องบิณฑบาตเมื่อมีโอกาสที่จะบิณฑบาตเราก็มีความยินดีอย่างยิ่งในการที่จะออกบิณฑบาต This morning I went out an alms round with Ajahn Pasano and a couple of other monks, and yesterday when Ajahn Pasano asked me if I would like to go out an alms round with him, it gave me great pleasure to say yes and be able to go, because
the walking of arms around is one of the Dhutanga practices or the ascetic practices which we follow, and normally in Thailand, since ordaining, I would walk arms around every day unless I was sick, or we walk arms around if one does not walk arms around unless you're sick, or if you're wanting to fast on that day. So when he invited me to walk an arms around, I gladly said yes. ระหว่างที่ไปบิณฑบาตก็รู้สึกแปลกใจแล้วก็ได้ปรารภได้พูดคุยกับท่านอาจารย์ปัตโนท่านก็บอกว่ามาอยู่ใหม่ๆ3 ปีแรกไม่ได้บิณฑบาตเพราะว่าต้องทำสถานที่ทำวัดให้ถูกต้องซะก่อนจึงจะค่อยๆออกไปบิณฑบาตให้บิณฑบาตในวันแรกช่วงแรกก็ไม่มีคนรู้จักในการใส่บาตรแต่ก็ท่านก็อยากจะออกบิณฑบาตเพื่อทำตามปฏิปทาของหลวงพ่อชาซึ่งเราเคยได้ยินว่าสมัยหลวงพ่อชาไปเผยแพร่ธรรมที่ประเทศอังกฤษท่านก็ตั้งใจจะเปิดการบิณฑบาตเป็นสำคัญ I was surprised this morning when walking arms round. I chatted with Ajahn Pasano, and he informed me that for the first 3 years while living here, they did not walk arms round because they were putting emphasis on developing the monastery and just letting things sort of grow naturally. And after 3 years, feeling that he would like to bring up this practice of walking arms round. And so at first, when walking, people would not know them, and or they may not receive much, but he still wished to bring in the practice of walking arms round, because even when Ajahn Chah himself, when he went teaching in England, he himself would also walk arms round there as well. ช่วงแรกๆนั้นเห็นท่านบอกว่าก็ไม่ค่อยมีคนใส่ไม่มีคนใส่เลยแล้วตอนหลังก็คนรู้ก็ค่อยๆใส่ขึ้นมาทีละบ้าน2 บ้านจนรู้สึกเมื่อเช้าก็ไม่ได้นับหรอกแต่ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า10 บ้านหรือเป็นทั้งร้านค้าร้านอาหารหรือบ้านเนี่ยก็มีศรัทธาใส่ภัตตาหารมากแต่ละบ้านเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่านานๆอาทิตย์นึงจะได้มีโอกาสใส่บาตรถวายภัตตาหารพระสักครั้งหนึ่งก็ศรัทธาของญาติโยมก็มีน้ำใจในการที่จะทำทานบารมีหรือทำบุญกันมากพอสมควร Initially, when the monks here started walking arms round, they would often not receive anything, or just a small amount from maybe 1 or 2 houses. This morning, while going out on arms round, I was surprised at how much faith the good number of people here have. And there must have been at least 10 houses that we received food from, some of them being restaurants as well. And they're all very kind and of good faith and offered quite a lot of food. And so it's a good opportunity for them that they are able to practice making merit at least once a week by monks walking arms around there. And it's a good way for them to be developing and cultivating the dana barami, or the spiritual perfection of generosity. บางบ้านก็ใส่ภัตตาหารในบิณโตเต็มบิณโตแล้วก็เต็มตะกร้าบ้างก็รู้สึกว่าเยอะแยะมากมายเหลือเกินในการที่ญาติโยมได้มีโอกาสได้ทำบุญ Some houses or places would even offer food in the multi-leveled layer receptacles, which I often used in Thailand for putting in different dishes, and they were very full and heavy, and this surprised me at the faith of the people. เข้าไปร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้ดูว่าร้านอะไรเข้าประตูไปท่านอาจารย์ก็พายืนอยู่มุมประตูแล้วก็รอเจ้าของร้านหรือเจ้าที่จะมาใส่ภัตตาหารอยู่สักครู่หนึ่งก็เข้าไปก็มองสายตาก็มองผ่านไปเห็นโต๊ะอาหารมีคนรับประทานอาหารอยู่หลายโต๊ะอยู่ 4-5 โต๊ะท่านอาจารย์ก็นั่งอยู่ก็ยืนอยู่ตรงมีโต๊ะแรกอยู่ติดท่านอาจารย์แล้วก็โต๊ะถัดไปมองเห็นแม่
แม่กับลูกสาวลูกชายมั้งลูกชายนั่งทานอาหารอยู่สักครู่หนึ่งแม่เขาเดินออกมาถือจานมาเดินมาที่เราก็เปิดฝาบาตรเขาก็ในจานก็แปลกเหมือนกันนะเห็นมีซอสอยู่ในจานอยู่นิดหนึ่งแล้วก็มีผักอยู่ชิ้นหนึ่งแล้วก็เห็นส้มอยู่ฝานบางๆอยู่ชิ้นหนึ่งแล้วก็มีคล้ายๆมันฝรั่งหรืออะไรเนี่ยก้อนประมาณสักนิ้วคูณนิ้วเนี่ย3 ก้อนเราไม่ทันอะไรหรอกเขาก็เอาส้มชิ้นหนึ่งใส่บาตรเราแล้วก็มันฝรั่งชิ้นหนึ่งนี่เขากลับเยอะเขาคงมองดูเหมือนว่าจะไม่เคยใส่บาตรเท่าไหร่แต่มีศรัทธาคือเขาใส่ผิดองค์มาใส่เราก่อนแล้วก็ไปใส่ท่านอาจารย์ก้อนหนึ่งมันฝรั่งเลยชิ้นหนึ่งประมาณนิ้วหนึ่งแล้วเสร็จแล้วใส่พระเตชิ้นหนึ่งคือเราได้มากกว่าเพื่อนเลยส้มชิ้นบางๆชิ้นหนึ่งแล้วก็มันฝรั่งที่เราดูแล้วโอ้ยเราได้เยอะกว่าเขานะอันนี้แต่ว่าหมดจานแล้วเรื่องคิดเลยเขาไม่ใส่ซอสให้เราเหรอมีซอสเหลือหน่อยมีซอสอยู่ติดจานหน่อยเขาไม่ใส่ให้นี่เขาแปลกกลับไปที่โต๊ะนั่งแล้วก็จูงมือลูกชายมาองค์สุดท้ายคือท่านเขมบโลไม่มีอะไรไงเขาเด็กเนี่ยถือไม่รู้มันฝรั่งเลยชิ้นขาดเท่านิ้วเนี่ยถือมาขนมปังชิ้นหนึ่งเราก็สำรวมนะมองนะด้วยหางตาก็แม่เขานะจูงเด็กมาเด็กก็เอาขนมปังหนึ่งเนี่ยชิ้นหนึ่งใส่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขากัดหรือยังเพราะสังเกตไม่เห็นไม่ชัดนะไม่แน่ใจแต่ว่าก็สงสารก็อยู่ในใจก็คิดว่าเขาทานอิ่มหรือยังเนี่ยเขาทานอิ่มหรือยังเนี่ยทำไมเหลืออาหารมากเขายังเสียสละมาให้เราเลยอันนี้ลูกแล้วไปดึงมือลูกชายมาไม่รู้ลูกชายอิ่มหรือยังเอาขนมปังมาให้ชิ้นหนึ่งปรากฏว่าเราทั้ง4 รูปตั้งแต่ท่านจาปัตตโนแล้วก็เราแล้วก็ท่านเตแล้วเขมวโรก็เลยได้ภัตตาหารได้ทุกรูปเลย This morning, while out on alms round, Ajahn Pasano led us into a restaurant, and I didn't really notice what kind of restaurant or anything it was, and walked inside, and there were a number of people eating at several tables, and we stood there for a short time, waiting for the owners to come and offer food. But while we were standing there was a table very close to Ajahn Pasano, and it was a mother and her child were having their breakfast. And when they saw the monks, this lady, she just grabbed her plate from which she'd been eating from, and approached the monks. And she approached us in wrong order. Actually, she came to me first, and on her plate was a thin slice of orange and some potatoes, and also some tomato sauce, and so she offered me the thin slice of orange and a piece of potato, and then she went on to offer some potato to Ajahn Pasano, and likewise to the translator, and on to Ajahn, and so her plate was finished just for the first 3 monks, and so I was surprised actually that she didn't give us the sauce as well, but and then she went away and brought her son forward as well, and her son was eating some bread, and her son brought his bread and offered it to Ajahn Kemawaro, the 4th monk, and so I was there thinking, I wonder if his son's full yet or not, and he's already given up all his food, but they just saw us, and maybe they're people who may never have given alms for food before, but they just saw us and had this wish to offer food, and it was quite impressive. เราดีใจนะที่ว่าได้บิณฑบาตแล้วได้ให้คนได้เกิดศรัทธาได้วางจานอาหารแล้วมาทำบุญได้ก็รู้สึกว่าระลึกถึงพระครั้งสมัยพุทธกาลที่ระลึกถึงพ่อของเราแล้วก็พระพี่ชายทั้งหลายคือพระพุทธเจ้าและสาวกสมัยก่อนที่ท่านออกบิณฑบาตก็ไม่มีคนรู้จัก
บางทีต้องไปรับอาหารที่เขาจะทิ้งนะไปเห็นโยมผู้หญิงหรือน้องหญิงจะทิ้งภัตตาหารใช่ไหมก็เราขอใส่บาตรก็เราเอาบาตรไปรับอาหารที่เขาจะทิ้งรับแล้วก็จะได้ฉันเพื่อประทังชีวิตในการบำเพ็ญภาวนาในครั้งที่สมัยพุทธเจ้าหรือพระอรหันตสาวกทั้งหลายที่ยังไม่มีคนรู้จักเราก็ก็รู้สึกว่าดีนะที่ได้เห็นคนได้มีศรัทธาได้ทำขึ้นมา It pleased me very much just to see this incident this morning, and it actually made me very happy just to see the faith arising in this woman, and it made me recollect to the time of our father, the Lord Buddha himself, and his great arahant disciples. There were many times where they would go off in alms round in places where people would not know them, and so they would just walk on for alms, and sometimes they would receive food which the ladies were about to throw away, and seeing monks or ascetics walking along, they would wish to offer the food to them, and the monks would receive the food and go away and eat it. It was good enough just for them to practice for one day, just to sustain their life. And so seeing that incident this morning made me recollect that's the way it was back in the time of the Buddha sometimes. แต่น่าเสียดายอย่างพอกลับมาที่วัดแล้วเขาจัดภัตตาหารในภาชนะต่างๆเราไปหาส้มไม่เจอ เราหามันฝรั่งไม่เจอเราว่าจะฉันให้เขาหน่อยมองหาแต่ว่าก็ไม่กล้าบอกพาไปอยู่ตรงไหนไม่ช่วยหาเนี่ยแต่ว่ามันชิ้นบางๆมากไม่รู้หั่นได้ไงชิ้นบางมากเขาคงช่วยเสริมวิตามินซีเราเราหาไม่เจอเลยไม่ได้ฉันเลยไม่รู้อยู่ตรงไหน It was a real shame though actually when I got back to the monastery and the bowls were emptied out and all the food was put out on the trays, that by the time I started to walk and take my food, I actually had a look out for the orange, that piece of orange, and some of the potato, and I couldn't find it actually, and I'm not sure even how they could actually slice an orange that thin. It was probably more just for decoration, but maybe she thought it may help give me a bit of vitamin C or something, and I was keeping a lookout for it, but I never did found it because I thought, well, if I do, I'll eat it. แต่ทำให้เราได้ห่วงพระเหมือนกันนะเมื่อวานนะเห็นได้ข่าวว่าพระ2 รูปจะไปธุดงค์เห็นท่านอาจารย์ว่าจะไปธุดงค์เดินไปที่สาขาของท่านเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ไกลอยู่หรือใกล้เราก็กลัวว่าพระท่านจะเดินไปตอนที่โยมกำลังจะทานอาหารอยู่ก็กลัวจะไปรบกวนเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ It also made me think of yesterday evening. While talking here with the community, there are a couple of monks preparing to go out wandering, and it made me think, well, if they go out on their travels and this happens to them, I'm not sure if they will have incidents like this where they will sort of go out there and be running into people who are having their meals and they will have to offer it to them as well. ความจริงการธุดงค์เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายหรือการเป็นอยู่ของพระนี่ค่อนข้างสะดวกสบายเพราะว่าพระพุทธศาสนานี่หลังจากพระพุทธองค์ท่านปรินิพพานแล้วเนี่ยพระพุทธศาสนาได้เผยแพร่เข้ามาที่เมืองไทยมาทั้ง 2,000 กว่าปีมาแล้วแล้วก็ชาวบ้านรากฐานของพุทธศาสนาในเมืองไทยค่อนข้างที่จะมั่นคงเหมือนต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีรากที่เป็นจำนวนมากทั้งรากแก้วรากฝอยต่างๆแต่รากที่เสียไปก็มีรากที่ดีก็มีนี่การอยู่เมืองไทยเนี่ยการบิณฑบาตอะไรนี่ก็ค่อนข้างสะดวกมากหรือพระไปธุดงค์เนี่ยคนก็จะรู้จักชาวบ้านก็จะรู้จักพอเห็นพระก็จะรู้จักก็จะมีศรัทธาเตรียมภัตตาหารให้อย่างดีส่วนมากจะไม่ค่อยอัตคัดหรอกนี่ถ้าต่างประเทศเนี่ยไม่แน่ใจนักเพราะส่วนมากขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยคนจะไม่ค่อยรู้จักพระกรรมฐานเท่าไหร่อันนี้ก็จะลำบากนิดนึงกว่าที่อยู่เมืองไทย
in Thailand, when monks go out wandering, or go off wandering, or go out for alms round in the morning, then it would be easier than here, because in Thailand, Buddhism has been in Thailand now for probably around 2,000 years, and the customs and traditions from the time of the Buddha made their way into Thailand, and so for a long time now people have had a tradition or a custom of offering alms food to monks in the morning. And so you could say it's like a very big tree which has got very deep roots and very broad, expansive fruits. This tradition has gone very deep into Thai culture. And when they see monks walking the streets in the morning or walking down village roads, then they wish to offer food. Here in the West, things are much newer, and so I'm not sure what it will be like for monks when they go off wandering like this. ก็ยินดีที่ท่านอาจารย์ได้เปิดประเพณีบิณฑบาตที่ดีได้บ้างถึงแม้ว่าอาทิตย์หนึ่งจะครั้งหนึ่งก็ทำให้ญาติโยมที่เขาเห็นก็ได้เกิดมีโอกาสที่จะได้สร้างทานบารมีกันสืบต่อไป So I was pleased to see that Ajahn Pasano has started a practice of walking for alms here, and even though it may only be once a week, then at least people do get to see the monks going off on alms, and it does create an opportunity for them to practice making merit or practice generosity. ในวันนี้พวกเราทั้งหลายได้มาประชุมกันทั้งพระภิกษุหรือภิกษุณีสามเณรสามเณรีหรือพระขาวตลอดจนญาติโยมทั้งชายทั้งหญิงได้มาประชุมกันณสถานที่อย่างนี้ซึ่งเป็นสิ่งซึ่งหาได้ยาก This evening then all of us have gathered here, the monks, novices, bhikshunis, samaneris, anagarikas and the lay people have all come together here to meet together this evening, which wouldn't always happen that frequently. เพราะเราทั้งหลายได้มาประชุมกันได้ทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ฟังธรรมซึ่งเป็นสิ่งซึ่งหาได้ยากภายในจิตใจคนเราในทุกๆวันนี้เพราะคนเราทั้งหลายเนี่ยมีภาระหน้าที่การงานต่างๆในการประกอบอาชีพเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่เป็นสุขแต่คนที่จะเห็นประโยชน์ในการที่จะมาบำเพ็ญบารมีเช่นนี้ก็มีได้น้อย We've all come here this evening and we've had a period of doing the evening chanting, sitting meditation, and coming to listen to the Dhamma. And this is something which is very difficult to find now. The wish to do this, of such a thing, is very difficult to find now in the hearts of people, because these days people are very don't have much time due to their work and responsibilities. And often people don't see the benefit of wanting to come and practice as you have come here this evening. วัวเนี่ยขนวัวกับเขาวัวเนี่ยมีแตกต่างกันขนวัวจะมีมากกว่าเขาวัวเพราะเขาวัวตัวหนึ่งก็จะมี2เขา A cow or a bull has a lot of hairs. And it only has 2 horns, and so you can see that there is actually a lot more hair to a bull than there are horns. There are only 2. เปรียบเสมือนคนทั้งหลายในโลกนี้เป็นจำนวนมากก็จะมีความหลงเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลายคนที่จะมาเป็นบุญบารมีในการบำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีนะก็มีได้น้อยเปรียบเสมือนกับเขาวัวนะ And this cow, it can be compared to the world. The number of hairs on a cow are many in number, and that can be compared to the people out there in the world that are seeking happiness through sensory pleasures. They're just lost in seeking pleasure in this way. However, people that want to come and practice Dhamma
you can compare them to the horns of the cow. They're small in number. There's very few. เมื่อเราทั้งหลายมีความปรารถนาความสุขที่แท้จริงภายในจิตใจของเรามีสติมีปัญญาที่พิจารณาเห็นว่าความสุขทั้งหลายในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นความสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสความสุขอันเกิดจากวัตถุธาตุทั้งหลายล้วนเป็นความสุขเพียงชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นเป็นความสุขเพียงเพื่อบรรเทาความทุกข์เพียงชั่วคราวเท่านั้นไม่ใช่เป็นความสุขที่แท้จริง When we all wish to realize true happiness, then we must see that the happiness that we can derive out there in the world from our senses through sensory pleasures or material objects is merely a fleeting kind of happiness, and it's just a happiness which temporarily allays any unhappiness or suffering that we may have within our hearts. ชีวิตของคนเรานั้นซึ่งเกิดขึ้นมาธรรมชาติของชีวิตมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายเมื่อมีความเกิดขึ้นมาแล้วทุกคนก็ไม่สามารถที่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ทุกคนไม่สามารถที่ล่วงพ้นความแก่ความชราไปได้และที่สุดแล้วทุกคนก็ไม่สามารถที่ล่วงพ้นความแตกสลายหรือความตายไปได้ It is a truth of the existence of we human beings that having taken birth, there is nobody that can go beyond sickness, nobody can escape sickness, and nobody can go beyond aging, and ultimately nobody can go beyond death. This truth faces us all in life. ธรรมชาติทั้งหลายเป็นอยู่เช่นนี้แหละเมื่อเราเกิดขึ้นมานั้นย่อมประสบกับความสุขและความทุกข์ทั้งทางกายและทางใจ And nature will always be like this. Once born, we will always be meeting with happiness and with suffering, both physical and mental. ทุกทางกายก็มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนความชราเบียดเบียนมรณะภัยเบียดเบียนจิตใจก็เป็นทุกข์ทุกทางใจปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นๆก็เป็นทุกข์ประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์มีความพัดพรากจากกันก็เป็นทุกข์มีความโลภมีความโกรธมีความหลงจิตใจก็เป็นทุกข์ Dukkha or suffering will be something that we will always meet with in our lives. For the body, there will always be the dukkha of aging, sickness and death. This will always be something which we'll have to experience in our life. And for the suffering or the dukkha which we experience in our hearts, in our mind, is not getting the things that we wish for, or having to be with things which we don't wish for, or likewise meeting with separation in our lives. And there will always be the suffering of experiencing the mental defilements of greed, anger and delusion within our hearts. เราทั้งหลายซึ่งเกิดอยู่ในหลายๆประเทศเนี่ยแต่เราทั้งหลายก็ยังได้เห็นประโยชน์ในการที่จะบำเพ็ญบุญบารมีในพรพุทธศาสนา All of us gathered here tonight have come from many countries, and yet we can all see the benefit of developing and cultivating ourselves by practicing the spiritual perfections of as taught by the Lord Buddha. อันนี้เป็นสาเหตุเพราะว่าเราทั้งหลายคงจะเคยบำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีมาบ้างพอสมควรแตกต่างกันไป And that the situation is like this will be because that formerly in past lives, to some extent or another, we will have all gone about developing the dana barami, the perfection of generosity, or practicing moral virtue, concentration, and developing wisdom. เมื่อเกิดขึ้นมาในปัจจุบันชาติเมื่อถึงเวลาพอสมควรเราก็ระลึกถึงการกระทำบุญการบำเพ็ญบุญบารมีต่อไป Having taken birth here in this lifetime, then eventually the thought will come to us that we wish to make merit,
practice generosity as a way of cultivating goodness within ourselves. ถ้าเราปรารถนาความสุขที่แท้จริงพึงพยายามมีความอดทนที่จะละเว้นการกระทำบาปทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นสาเหตุที่จะก่อให้เกิดความทุกข์ต่อตัวเราต่อครอบครัวเราต่อสังคมของเราทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า If we wish to experience true happiness, then we should always endeavor to abstain from performing all that is bad or immoral, for doing so will always be a source of suffering, not only for oneself, but for one's family and for society as well. พึงพยายามพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อม The suffering will always be there. Once performing these bad actions will be there for us both in the present and in the future, and therefore we should always endeavor to perform good actions to the utmost of one's ability. ในชีวิตประจำวันของเรานั้นพึงทำหน้าที่การงานต่างๆในชีวิตประจำวันเราให้ดีที่สุดทำหน้าที่ภายในครอบครัวเรานั้นให้ดีที่สุด In one's daily life, one should always go about one's work duties and responsibilities to the best of one's ability. Likewise, whatever duties and responsibilities one has in one's family or in one's home, then these too should be performed to the best of one's ability. ถ้าเป็นสามีก็เป็นสามีที่ดีของภรรยาเป็นภรรยาก็เป็นภรรยาที่ดีของสามี As a husband, one should be a good husband to one's wife, and as a wife, one should be a good wife to her husband. ถ้าเป็นลูกก็เป็นลูกที่ดีของบิดามารดาเป็นพี่ที่ดีของน้องเป็นน้องที่ดีของพี่เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน In the capacity as a child, one should be a good child or a good son or a daughter towards one's parents. As an older sibling, you should be kind to your younger ones, or as the younger sibling, be kind to your older siblings. And one should also be a good friend to one's friends as well. ถ้าจิตใจของเรานั้นยังมีความทุกข์ใจยังมีความไม่สบายใจอันเกิดจากความโลภความโกรธความหลงพึงพยายามที่จะหาทางที่จะละความทุกข์ออกไปจากจิตใจของเรา If there is suffering within our heart due to the mental defilements of greed, anger and delusion, then it is necessary that we have to find a way of practice to abandon the suffering from our heart. ถ้าใจของเรานั้นไม่มีความทุกข์เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องประพฤติปฏิบัติอะไรแต่นี่ใจของเรานั้นมีความหลงยึดมั่นถือมั่นในสภาพร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราจึงก่อให้เกิดความทุกข์ภายในใจของเรา If we were to never experience any suffering at all, then it would not be necessary to come and practice as we are doing. But in truth, we do experience suffering due to our attachment and identification with this physical body as being oneself. This will be a source of suffering for us. แล้วใจเราก็หลงยึดมั่นถือมั่นในลมความโลภในลมความโกรธในลมความพอใจความไม่พอใจว่าเป็นจิตใจของเราจึงก่อให้เกิดความทุกข์อยู่ล่ำไป And our mind will also suffer as it deludedly attaches and identifies with the emotions that arise within it, namely those emotions which are based on greed, anger and delusion. These will always be a source of suffering for us whenever we attach and identify with them. เราเคยคิดพิจารณากันบ้างหรือไม่ว่าถ้าร่างกายนี้เป็นตัวตนว่าเป็นเราโดยแท้จริงเมื่อโรคภัยไข้เจ็บบังเกิดขึ้นใจเราสามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้หายป่วยได้หรือไม่ And have you ever thought that to yourself, is this body really mine or not? Asking yourself that when the body experiences sickness, is afflicted by sickness, are we able to command the body to get better or not? เมื่อความชราเกิดขึ้นเนี่ยใจเราสามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายเรากลับมาเป็นเด็กอีกได้ไหม And as the body ages, are we able to command the body to be youthful again or not? หรือร่างกายเราจะเสื่อมจะแตกสลายเนี่ยใจเราสามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้ตั้งมั่นหรือมั่นคงอยู่ได้หรือไม่
as the body is approaching death and the body is deteriorating, then as we're moving towards death, are we able to tell this body to remain on longer, to live longer? ถ้าใจเราไม่สามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้เป็นไปได้ตามปรารถนาก็ให้พยายามใช้สติปัญญาพิจารณาว่าแสดงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ใจนี้ใจนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ใจเรามาใส่ร่างกายเพียงชั่วคราวเท่านั้น If we realize that we are not able to command this body to be as we would wish it to be, then we will see that this body is not the mind and the mind is not the body, that our mind merely comes in and takes temporary residence within this body. ไม่เกิน100 ปีโดยส่วนมากร่างกายนี้ก็เสื่อมก็แตกสายไปตามธรรมชาติ In less than 100 years, the body will degenerate and deteriorate and break apart. เมื่อเรามีสติมีปัญญาเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ใจนี้ใจนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ใจเราก็ใส่ร่างกายนี่แหละในการที่จะบำเพ็ญบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท When we have the mindfulness and the wisdom to see that the mind is not the body and the body is not the mind, and that the mind merely makes use of this body for the course of one's lifetime, then we will make good use of this body to go about cultivating goodness in our lives, performing meritorious practice and cultivating ourselves to the utmost of our ability. แสวงหาทรัพย์ภายนอกด้วยความอดทนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อความอยู่เป็นสุขในชีวิตของเราแต่เราก็ไม่ประมาทในการที่จะบำเพ็ญบุญรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาให้ยิ่งขึ้นไป And we should go about in the seeking out of wealth and gaining money in the world. Then one should go about acquiring this in honest ways and do so in moderation, as much to gain as much as you need for your needs. However, one should never neglect to develop themselves spiritually by performing acts of goodness, cultivating themselves by developing their mind and keeping moral virtue. And this should be performed a lot to the best of one's ability also. ใจเราซึ่งเคยหลงคิดว่าอารมณ์ความโลภอารมณ์ความโกรธอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจว่าเป็นใจของเราถ้าเรามีสติมีปัญญาสังเกตดูให้ดีใจเราปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งนั้นไม่มีใครปรารถนาความทุกข์แต่ทำไมบางครั้งเรามีความคิดฟุ้งซ่านไปในใจของเราบางครั้งเรามีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจบางครั้งเราคิดในสิ่งที่ไม่ดี When we have this wish for true happiness, then we can also see then why is it that at times there is suffering within our minds when we wish for happiness? Then why are there periods when the mind experiences great restlessness and agitation, and so there is suffering within the mind, and there will be this defilements of greed, anger and delusion moving through the mind, and these will always be a source of suffering for us, but yet in truth we wish to experience happiness in our lives. เมื่อเราปรารถนาความสุขที่แท้จริงนั้นก็พึงอย่าให้ความทุกข์เกิดขึ้นไปในใจของเราถ้าความทุกข์เกิดขึ้นไปในจิตใจของเราเราควรที่จะหาทางที่ดับความทุกข์ไปในใจของเราให้ได้ Therefore, wishing to experience happiness, whenever unhappiness or dukkha and suffering arises within our heart, then we have to find a way to let go of this in the instant that it arises. เราทั้งหลายนับได้ว่าโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ยังได้พบคำสอนของพระพุทธองค์พระพุทธองค์ท่านก็ได้ชี้ทางได้บอกทางแก่พุทธบริษัททั้งหลายให้รู้จักหนทางที่จะดำเนินไปเพื่อความดับความทุกข์ All of us can consider ourselves to be very fortunate in that we have taken this human birth and be able to come across the teaching of the Lord Buddha. For the Buddha himself
he pointed out, or he made known the way for beings to practice so as to go beyond all suffering. พระพุทธองค์ท่านสอนให้ละการกระทำบาปทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ต่อตัวเราต่อครอบครัวเราต่อสังคมของเรา The Buddha, he taught us to abstain from all that is bad or immoral, because this will always be a source of suffering for oneself, for one's family, and for one's society. ให้พากันบำเพ็ญแต่คุณงามความดีเพื่อที่พัฒนาจิตใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น And that one should always develop goodness and abundance by cultivating one's heart and practicing moral virtue. And this will be a way for one's heart to keep on developing more and more. ด้วยการพัฒนาจิตใจของเรานั้นด้วยการบำเพ็ญศีลบารมีสำหรับฆราวาสนั้นควรที่จะใช้สติปัญญาพิจารณาให้เห็นโทษของการกระทำผิดศีลธรรมแล้วก็รักษาศีลมีสติมีปัญญาที่รักษาศีลห้าให้ได้เป็นปกติการใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวหรือในสังคมก็จะมีความสุข In developing ourselves, then it's important that we have to start with the keeping of moral virtue, seeing the harm of breaking any of the moral precepts, and when one sees the harm of doing so, one will have the mindfulness and wisdom to see the benefit of maintaining the moral precepts, and by keeping these precepts, this will be a source of happiness for oneself and will be a cause for to gradually cleanse one's heart. คนเราจะดีได้นั้นก็ต้องรักษาศีลห้าเป็นปกติเมื่อเรารักษาศีลก็รักษากายเราให้สงบรักษาวาจาเราให้สงบ For somebody to be considered as good, a good decent person, then it's necessary that they be keeping moral precepts. For the keeping of these moral precepts is a way of restraining one's actions of speech and one's bodily actions also. คือเราสามารถที่จะควบคุมกายเราให้สงบได้ด้วยการไม่เอากายเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นไม่เอากายไปลักทรัพย์ไม่เอากายไปหลอกลวงข่มเหงใจผู้อื่นไม่เอากายไปดื่มของมึนเมายาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงอันนี้กายก็สงบ The maintaining of moral precepts makes one's bodily actions peaceful due to the fact that we abstain from taking the life of any living beings, and we refrain from taking what has not been given to us, and also we would not go about mistreating or hurting the hearts of other people and deceiving them, especially those, the third precept of sexual misconduct, and likewise we would not partake in alcohol and things which intoxicate us. ทางวาจานั้นเราก็ควบคุมวาจาให้สงบด้วยการสำรวมวาจาไม่พูดโกหกไม่พูดหลอกลวงกันอันนี้วาจาก็สงบ The keeping of these precepts makes one's speech peaceful due to the fact that we would abstain from false speech and speaking in ways which deceive other people. ถ้าคนเราทั้งหลายไม่มีศีลห้าเป็นปกติก็มีความโลภครอบงำใจมีความโกรธครอบงำใจมีความหลงครอบงำใจบางครั้งมีความโลภมากๆก็แข่งแย่งชิงดีกันทำร้ายร่างกายกันทำลายชีวิตกันหรือมีความโกรธเกิดขึ้นมากๆก็ทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกันทำลายชีวิตกันได้ด้วยอำนาจของกิเลสซึ่งครอบงำใจของแต่ละบุคคล For people that do not maintain the 5 moral precepts, then the mental defilements of greed, anger and delusion are easily able to overcome and control their minds, and due to the power of greed, then this will often cause people to ruthlessly struggle and compete with each other just to get the objects of their desire. And for some people, when under the influence of anger, then they will physically hurt other people or even to go to the extent of taking their life. And this is all due to the mental defilements having overcome the mind of that person. เพราะเมื่อใจของคนเหล่านั้นตกเป็นทาสของกิเลสมีความโลภมีความโกรธมีความหลงครอบงำใจ
ก็ทำให้ใจของเรานั้นมีความคิดไม่ดีพูดไม่ดีและกระทำแต่สิ่งที่ไม่ดีอยู่เสมออันเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ Once the mind has been overcome by the mental defilements, it is as if the mind is a slave to these mental defilements, and with the mind being overcome like this, then the mind will think in bad and unwholesome ways, and as a consequence, one will speak and act in unwholesome ways as well, and this will be a source of suffering for oneself. กิเลสเคยใช้ให้เราพูดไม่ดีเคยใช้ร่างกายเราให้กระทำในสิ่งที่ไม่ดีเราก็ยกกองทัพธรรมไปยึดเมืองกายกับเมืองวาจาไว้ด้วยการบำเพ็ญศีลบารมีให้เป็นปกติ The kilesas are always getting us to speak and act in bad ways, and so therefore it is important that we have to put up a fight against them by, as we could say, taking up the Dhamma army within our heart to put up a fight against these, and we do this by practicing goodness, by keeping the moral precepts. เมื่อคนเรามีศีล 5เป็นปกติถ้ามีกิเลสมีความโลภยังไงฉันก็ไม่เอาของคนอื่นมีความโกรธยังไงฉันก็ไม่ทำร้ายร่างกายไม่ทำลายชีวิตผู้คนอื่นเพราะว่าศีลควบคุมกายวาจาให้สงบ When we keep these moral precepts, then no matter how much one may wish or covet a particular object, we would not take something which had not been given to us. Likewise, with anger, no matter how angry one may be, one would not go to the extent of harming or killing another person. And so, by keeping these moral precepts, it is a way of restraining and quietening one's physical behavior. บางทีเราก็คิดว่าเรารักษาศีล 5เป็นปกติแล้วแต่ทำไมจิตใจของเรานั้นยังมีความทุกข์ใจยังมีความไม่สบายใจอยู่ล่ะ Yet when we keep these 5 moral precepts, why is it that sometimes the mind can still be agitated and restless and suffering can still arise within the mind? Why is this so? ก็เพราะว่าใจของเรานั้นยังมีความหลงครอบงำจิตใจของเราอยู่กิเลสความโลภความโกรธความหลงครอบงำใจของเราอยู่เราควบคุมได้ทางกายวาจาด้วยศีลแต่ใจนั้นเรายังควบคุมไม่ได้บางครั้งเราก็คิดดีบางครั้งเราคิดไม่ดีแต่ก็ไม่ล่วงละเมิดศีล That suffering arises, this is because of the power of ignorance. The mind is being controlled by ignorance, and as such, the mental defilements of greed, anger and delusion will always be arising within the mind, and this will be a source of suffering for us, and these mental defilements will cause us to think in bad or unwholesome ways, and as a consequence we experience suffering. กิเลสความหลงความไม่รู้เข้ามาควบคุมใจของเรามานับพบนับชาติไม่ถ้วนไม่รู้จะกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนพบชาติแล้วเข้ามาควบคุมจิตใจจนเป็นอันหนึ่งเดียวกันใจอันใดอารมณ์ก็อันนั้นอารมณ์อันใดใจก็อันนั้นเราไม่สามารถที่แยกใจออกจากอารมณ์ได้โดยส่วนมาก These mental defilements of greed, anger and delusion have been in control of our hearts for countless lifetimes, so much so that it seems that these defilements and the mind are one and the same thing, and we are completely unable to separate the mind out from these mental defilements because we always believe that whatever the mood or emotion is, then that is who we are, that is our mind. ถ้าเราปรารถนาที่จะควบคุมจิตใจเราให้ได้ไม่ใจตกเป็นทาสของกิเลสเราต้องยกกองทัพธรรมเข้าไปอีกบำเพ็ญสมาธิบารมี If we wish to take control over our minds and not let them be slaves to the kilesas, then it's necessary that we have to raise up this army of Dhamma and to take control over the mind. And we do this is namely through the practice of concentration, using concentration to take control over the mind. เราต้องยกกองทัพของสมาธิธรรมเนี่ยเข้าไปยึดครองใจให้ได้ตีกิเลสให้ถอยร่นไปให้ได้ถ้าเราสามารถที่จะบำเพ็ญสมาธิธรรมเนี่ย
เข้าไปยึดของใจได้เมื่อไหร่ใจเราก็จะมีความสงบเกิดขึ้น We have to raise up this army of Dhamma at this time, namely the practice of concentration, and if we can do so, we will be able to hit back at the kilesas and regain control over one's own mind. And by doing so, we will start to be able to have control of the mind and also begin to experience happiness and peacefulness. เมื่อเรามีความอดทนมีความเพียรไม่ท้อถอยบำเพ็ญสมาธิภาวนาอยู่เสมอๆใจเราก็จะมีความสงบเกิดขึ้น When we have patience, endurance, and keep putting forth effort in the practice without becoming discouraged and just keep working at this practice of developing concentration, then over time the peacefulness of mind will arise. ถ้าความสงบเกิดขึ้นภายในใจของเราความฟุ้งซ่านนั้นก็จะน้อยลงถ้าเราสามารถทรงความสงบได้เราก็สามารถที่จะยึดของใจเราได้ความโลภความโกรธความหลงก็จะหลบหนีหลีกเล่นอยู่ภายในจิตใจของเราก็จะมีสติมีปัญญาที่จะค้นคว้าหาทางที่จะทำลายกิเลสภายในใจของเราได้ Through this frequent practice of quieting the mind with concentration, then over time, when we're able to maintain this peaceful state of mind, these mental defilements of greed, anger and delusion, they will quieten down in the mind. It's as if they will go into hiding and bother us less. And therefore, we then have to take up this army and seek them out, find ways to uproot these defilements from the mind. เรายกกองทัพศีลเข้าไปยึดครองเมืองกายเมืองวาจาให้สงบยกกองทัพของสมาธิธรรมเข้าไปยึดเมืองใจให้สงบสติปัญญาก็ค้นคว้าหาทางที่จะทำลายกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงภายในใจของเรา We have therefore raised up this army of moral virtue, and in doing so, we have taken control over our actions and our speech. Raising up this army of concentration, we've been able to take control over our minds, and through this power of concentration, this will give rise to mindfulness and wisdom, and it is mindfulness and wisdom that will seek out the mental defilements that exist within the mind, so as to eradicate them. กิเลสอยู่ที่ไหนกิเลสไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยไม่อยู่ที่อเมริกาไม่อยู่ที่ซานฟรานก็อยู่ที่ใจของคนทุกคนนั่นแหละ So where are the kilesas, these mental defilements? They do not arise in Thailand, nor do they arise here in America or in San Francisco, but they arise right here in our own heart. ถ้าเราบำเพ็ญสมาธิบารมีเราจะมีสติมีปัญญาเกิดขึ้นในการที่จะกำหนดรู้ถึงความทุกข์ซึ่งมีอยู่ภายในใจของเรา If we develop concentration, this will give rise to mindfulness and wisdom, and we will be able to clearly recognize when suffering arises within the heart. มีสติปัญญาที่จะกำหนดรู้ถึงสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์และมีสติมีปัญญาที่จะกำหนดรู้ถึงความดับความทุกข์มีสติมีปัญญาที่จะรู้จักบำเพ็ญบารมีบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีเพื่อที่จะดับความทุกข์ภายในใจของเรา One's mindfulness and wisdom will also recognize the cause of suffering and know when suffering has abated or the cessation of suffering. Likewise, we will also know what course of practice needs to be followed to bring about the cessation of suffering, and that is namely to practice this path of moral virtue, concentration and wisdom. This is the path that leads to the cessation of suffering. การบำเพ็ญบารมีทั้งหลายทั้งปวงนะมันก็ต้องมีความอดทนมีความเพียรในการที่จะสร้างบารมีใหม่แต่ละภพแต่ละชาติถึงแม้ว่าจะยากลำบากมากเท่าไหร่ก็ตามถ้าเรามีจุดมุ่งหมายที่แท้จริงคือความพ้นทุกข์หรือแสวงหาความสุขที่แท้จริงพึงพยายามประพฤติบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ To develop the 10 spiritual perfections, it's necessary that we have to have a lot of patience and apply a lot of effort, because sometimes it can be very difficult going about doing this, and yet we must always keep
trying to do so and keep applying ourselves to this. And we can do this by using the Buddha himself as our role model, seeing how he developed himself, and use him as a role model for ourselves to go about developing these 10 spiritual perfections. And it's necessary that we have to have a goal, and once we have a goal, then to practice for that goal, namely the goal of going beyond all suffering. เมื่อเราบำเพ็ญศีลควบคุมกายวาจาของเราให้สงบบำเพ็ญสมาธิควบคุมใจของเราให้สงบเมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นเราจะเห็นอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเราจะมีสติมีปัญญาที่จะพิจารณาละความโลภความโกรธความหลงให้บรรเทาเบาไปจากจิตใจของเราทีเล็กทีน้อย Through the maintaining of moral virtue, once again we will have control over our actions and speech. With the practice of concentration, we gain control over our minds, and the strength of mind that we acquire from concentration, this gives rise to mindfulness and wisdom. And with mindfulness and wisdom, we can see the thoughts, moods and emotions that arise within the mind, namely the mental defilements of greed and anger, or satisfaction and dissatisfaction. When these arise within the mind, we can see them, and we will be able to find ways to let them go from the mind. ถ้าเราเห็นว่าความโลภเป็นทุกข์เราควบคุมไม่ด้วยศีลโลภยังไงเราก็ไม่เอาของบุคคลอื่นควบคุมไม่ด้วยสมาธิมีความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์ควบคุมไม่ด้วยสติปัญญามีความพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่เราแสวงหาทรัพย์ภายนอกด้วยความอดทนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ความสงบความเยือกเย็นใจก็เกิดขึ้นIf we see that greed has arisen within the mind, we can control this greed, firstly because we're keeping the moral precepts. No matter how much we may wish for something, then we maintain our precepts and we would not go taking that particular object. And we can control it because we control this greed because of our practice of concentration. We are able to make our mind peaceful and equanimous to this, and with mindfulness and wisdom we will be able to control greed because we will have contentment for the things that we already have. No matter how much we want something, we are content with what we already have, and so through this practice we'll be able to control the emotion of greed. แม้มีความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นยังไงถ้าเราควบคุมไว้ด้วยศีลเราก็ไม่ทำร้ายร่างกายไม่ทำลายชีวิตบุคคลอื่นควบคุมไว้ด้วยสมาธิมีความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์ควบคุมไว้ด้วยปัญญาเจริญเมตตาให้ภัยซึ่งกันและกันอยู่เสมอใจก็สงบเย็น Likewise, when emotions or defilements of anger arise, we can keep these in check or control these through the maintaining of moral precepts. No matter how angry we are with somebody, we would not hurt anybody or harm them. And through our practice of concentration, we acquire patience and endurance of mind to be able to endure with these emotions. And through developing mindfulness and wisdom, when seeing that such emotions have arisen, we will develop metta, bring up this quality of having goodwill and friendliness to other people. And so this practicing like this will bring up that coolness and peacefulness within our hearts. เราต้องมีสติมีปัญญาควบคุมใจของเราให้ได้อย่าให้กิเลสคือความโลภความโกรธความหลงควบคุมใจของเรา We must have mindfulness and wisdom in control of our hearts. Never allow the defilements of greed, anger and delusion to take control over the heart. ถ้าเรามีสติมีปัญญาเกิดขึ้นเราควบคุมจิตใจของเรานั้นให้คิดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่ดีและกระทำแต่คุณงามความดีใจเราก็จะมีความสงบเยือกเย็น Once mindfulness and wisdom are in control over the heart, then we can control the mind to only think in good and wholesome ways, and as a consequence we will speak in good ways and we will only act in good ways, and ultimately this will be a source of peacefulness and coolness in our lives and in our hearts. ให้มีสติมีปัญญาเฝ้าดูแลรักษาจิตใจเราให้ดี
อย่าให้ความทุกข์เกิดขึ้นถ้าความทุกข์เกิดขึ้นก็หาทางที่จะดับความทุกข์หรือละความทุกข์ให้ออกไปจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต We must always have this mindfulness and wisdom, keeping a watch over our own heart and try not to allow suffering to arise within it. Should suffering ever arise within the heart, then it's necessary that we use this mindfulness and wisdom to seek out any means necessary that we can use to let any suffering go from the heart. ความจริงอารมณ์ความโลภอารมณ์ความโกรธอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจนะเป็นเพียงอาการของจิตเท่านั้นไม่ใช่ใจของเราเป็นเพียงอาการของจิตซึ่งมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา In truth, these emotions or defilements of greed and anger, satisfaction and dissatisfaction, they're merely conditions of the mind, but they are not the mind itself. They arise and they cease, and this is their nature, but they are not the mind itself. ถ้าเราปรารถนาที่จะละกิเลสออกจากจิตใจของเราจริงๆหรือทำลายกิเลสภายในใจจริงๆเราต้องบำเพ็ญศีลบารมีให้เป็นพื้นฐานของจิตบำเพ็ญสมาธิบารมีให้เป็นท่ามกลางสติปัญญานั้นจึงจะเกิดขึ้น If we wish to let go of the kilesas within our hearts, to overcome these kilesas and abandon them from the heart, then it is necessary that we follow the course of practice of practicing sīla, moral virtue, and doing so, creating a foundation of virtue in our lives. And it is upon this foundation that we then develop concentration. And having practiced concentration, this gives rise to the strength of mind, which generates mindfulness and wisdom, mindfulness and wisdom that can let go of suffering. ถ้าเราต้องการที่จะละกิเลสหรือทำลายกิเลสให้บรรเทาเบาไปจากจิตใจของเราหรือทำให้สิ้นไปจากจิตใจของเรานั้น If we wish to let the kilesas go, to abandon them from our hearts, ฆราวาสก็ต้องรักษาศีล 5เป็นปกติถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งก็รักษาศีล 8ถ้าสามเณรก็ศีล 10พระศีล 227ให้ทรงตัวให้มีศีลเป็นปกติ then we must be maintaining the moral precepts. For lay people, as a minimum, you should maintain the 5 precepts. At times when you have the extra strength to go about keeping the 8 precepts, then you will be able to do this at times. For novices, they will be keeping the 10 precepts, and for monks, the 227 precepts as a monk. And so moral virtue should always be maintained in one's life. สมาธินี้เป็นสิ่งที่ทำยากลำบากในจิตใจของคนทั้งหลายโดยส่วนมากก็ตามแต่เราทั้งหลายก็ต้องบำเพ็ญสมาธิบารมีให้เกิดขึ้นหาโอกาสหาเวลาที่สำรวมในบทนั่งสมาธิเดินจงกรมทำให้มากเจริญให้มาก Concentration, this practice is something which is generally very difficult. It can be very difficult to concentrate the mind. Yet it is important that we go about doing this practice, and we have to give time to, or make time to come and practice, especially formal practice, either sitting and walking and meditation, so as to restrain this mind. And we have to put a lot of work into this and really work at developing concentration. ถ้าเราบำเพ็ญสมาธิบารมีนั้นไม่ต่อเนื่องจิตไม่ทรงสมาธิก็จะไม่เกิดสติปัญญาในการที่จะทำลายกิเลสหรือละกิเลสออกไปจากจิตใจของแต่ละบุคคลได้ If we do not have a continuous practice of concentration, we're not able to maintain concentration or this peaceful state of mind, then as a consequence, mindfulness and wisdom will not arise. And without mindfulness and wisdom, we will never be able to let go of the mental defilements that arise within the mind or to bring them to their end. กำลังของผู้ซึ่งมีความมุ่งหวังในการที่จะละกิเลสให้บรรเทาบางไปจากจิตใจหรือทำให้สิ้นไปจากจิตใจของแต่ละบุคคลนั้นต้องบำเพ็ญศีลบารมีบำเพ็ญสมาธิบารมีบำเพ็ญปัญญาบารมีให้เป็นหนทางดำเนินภายในจิตใจเพื่อที่ให้มีสติมีปัญญาในการที่จะพิจารณา
เห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายตนและอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงภายในจิตใจของแต่ละบุคคล For the practitioner to acquire the strength necessary to abandon the kilesas or to bring them to their end, then it's necessary that we have to practice and maintain moral virtue to develop concentration so as to give rise to mindfulness and wisdom. And with mindfulness and wisdom, we'll be able to reflect upon this body and mind to see the impermanence and absence of self of everything. And as such, we will be able to begin in letting go of these defilements from the mind. ถ้าเราทั้งหลายจะบำเพ็ญบุญบารมีไว้เนี่ยก็สามารถที่จะบำเพ็ญบุญบารมีในการทำความดีรักษาศีลสมาธิเจริญภาวนาได้แต่ว่าถ้าทำไม่ต่อเนื่องก็เป็นการสร้างสมบารมีไว้ในปัจจุบันชาติให้เป็นนิสัยปัจจัยต่อไป When we wish to follow this course of practice, this wholesome course of practice in developing goodness and merit in our lives, then we do so through the practice of generosity, keeping moral virtue, developing concentration and cultivating our minds. And yet if we do not practice like this continuously, then for this lifetime it will be considered that we're just developing the spiritual perfections, increasing upon them, and this will become a wholesome conditioning that we will take on with us into our next lifetime. สำหรับผู้ที่บำเพ็ญบารมีมาแต่อดีตชาติมากพอสมควรหรือว่าผู้ที่บรรลุพระโสดาบันมาแต่อดีตชาติหรือบรรลุพระสกิทาคามีมาแต่อดีตชาติเนี่ยเมื่อกลับมาบังเกิดในปัจจุบันชาติเนี่ยจะมีกำลังใจซึ่งเด็ดเดี่ยวมีกำลังใจเข้มแข็งในการที่จะบำเพ็ญบารมี Yet for those who have developed these baramis, these spiritual perfections to a great extent in their past lives, namely those who have attained to the level of stream entry or once returning in their past life, then when they are reborn in this life, they will be very resolute by nature and be very determined in their practice, have very strong mind and wish to further develop these spiritual perfections so as to go beyond suffering. สัจจะบารมีก็จะเข้มแข็งศีลบารมีก็เข้มแข็งจะรักษาศีล 5ก็มีความมั่นคงจะรักษาศีล 8ก็มีความมั่นคงจะรักษาศีล 10ศีล 227ก็มีความมั่นคงในจิตใจของผู้นั้น With regards to the spiritual perfection of sīla, they will be very strong and very stable in their practice of maintaining these moral precepts, whether they are maintaining the 8 precepts or the precepts of a monastic. They will be very resolute and always maintaining them, keeping their word, whatever precepts they are determined to follow, to maintain, then they will always be keeping them, not breaking them. เขาจะบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีไปเพื่อดำเนินจิตไปเพื่อมรรคผลนิพพาน And they will go about developing these perfections of moral virtue, developing concentration and wisdom, and following this path, developing this path of practice so as to go beyond all suffering. สมาธิบารมีนั้นก็สามารถที่จะกำหนดทำสมาธิให้ได้จนกระทั่งทรงสมาธิได้ For this perfection of concentration, the spiritual quality of concentration, it's necessary that it has to be practiced frequently until one acquires the strength of mind that this peaceful state can be maintained throughout the day. บางคนมีนิสัยสมาธิบารมีมาแต่อดีตก็สามารถที่ทำจิตให้สงบได้ละเอียดแต่อย่างน้อยก็ทรงอยู่ในระดับหนึ่งคืออุปจารสมาธิพอเป็นบาดฐานแห่งสติปัญญาในการที่จะพิจารณาละความโลภละความโกรธละความหลงให้บรรเทาเบาลงไป For those who have put a great deal of work into developing concentration in past lives, then they will have great strength at doing so here in this present life and have ease at developing concentration, and for some they will be able to
make their minds very peaceful or attain to deep levels of concentration, but at the very least they would be able to maintain a level of concentration which is called access concentration, which is slightly lower than absorption. And the strength of this access concentration will enable them to have the mindfulness and wisdom which is strong enough to begin uprooting the kilesas within the mind. เมื่อศีลทรงตัวสมาธิทรงตัวสติปัญญานี้ก็จะเห็นกิเลสคือความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจสติปัญญาก็จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงและปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจออกไปทำให้ใจว่างจากอารมณ์ Once moral virtue is strongly maintained in their life, likewise they have a firm foundation of concentration, then with the mindfulness and wisdom that arises, they will be keeping a watch over their mind and investigating the kilesas that arise within their heart, namely of greed and anger, satisfaction and dissatisfaction, and reflecting upon these to see the impermanence of everything that arises within the mind, and in letting it go, they'll be working to weaken these mental defilements. สติปัญญาก็จะละเอียดเห็นอารมณ์อย่างหยาบได้ชัดคือมีความโลภเกิดขึ้นก็มีสติมีปัญญาพิจารณาละได้มีความโกรธมีความไม่พอใจเกิดขึ้นก็มีสติมีปัญญาที่พิจารณาละได้มีความพอใจมีความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็มีสติมีปัญญาที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นเพียงอาการของจิตที่มีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดา Their mindfulness and wisdom will be becoming more refined, and they will be able to see the thoughts, moods and emotions that arise within their mind, namely the ones which are based upon the mental defilements of greed and anger, satisfaction and dissatisfaction, due to the sharpness of mindfulness and wisdom. They will be able to see when they arise and when they cease, see the impermanence of these, and to see that these moods and emotions are not self. They are merely a condition of the mind that arise and cease, but they are not oneself. เมื่อใจว่างจากอารมณ์เนี่ยก็จะมีสติมีปัญญาที่จะค้นคว้าในการที่จะยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาจะพิจารณามรณานุสติหรือพิจารณาความตายเนี่ยหรือพิจารณาการ32ให้เห็นความเป็นปฏิกูลความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนกายนี้สติปัญญาก็จะพิจารณาเห็นในจิตก็จะเกิดความสังเวชและเกิดปิติหรือเกิดการวางเฉยขึ้นมา Having contemplated the mind and let go of these thoughts, moods and emotions based on greed, anger and delusion, once the mind has been stilled from these, they have been put down temporarily, then the practitioner will then, with their mindfulness and wisdom, take up the body for contemplation. And there are different themes of contemplation of the body. They may contemplate either marananusati, contemplating death, or maybe reflecting upon the 32 parts of the body, or the contemplating the asupa reflections, the unattractiveness of the body, or contemplating the 32 parts of the body, to see, reflecting upon them, to see the unattractiveness and loathsomeness of the body, and to see the impermanence and absence of self of this body. And when this was seen clearly, this will give rise to a very sobering realization within the mind and give rise to disenchantment. And this disenchantment can actually give rise to rapture or piti within the mind. And with piti, it can become sukha or happiness, which ultimately goes on to give rise to equanimity within their heart. เมื่อทำจิตให้สงบด้วยกำลังของสมาธิเนี่ยจะพิจารณาร่างกายในอิริยาบถนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมก็ตามถ้าสติปัญญาพิจารณากายในกายนี้เห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวตนและจิตสดสังเวชหรือเกิดปิติหรือเกิดความสุขหรือเกิดอุเบกขาเกิดขึ้นจิตนี้จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนชั่วคราวอาจจะทรงอุเบกขาครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหรือเป็นวันก็แล้วแต่ก็ปล่อยวางเพียงชั่วคราวเท่านั้น When mindfulness and wisdom contemplates the body,
having concentrated the mind and turning to concentrating the body, then once again there's this reflecting upon the body to see its impermanence and absence of self. And with regular contemplation, this can give rise to this feeling of disenchantment towards the body, or a sense of dispassion. And actually this dispassion can give rise to feelings of rapture and on to happiness, which can lead on to the mind becoming very equanimous and objective towards the body. And this feeling of equanimity towards the body, or putting the body down temporarily, can last for sometimes it's a short period of time of maybe half an hour or an hour, or it can even last much longer than that, and maybe for a day or so. เมื่อมีสติมีปัญญาพิจารณากายในกายตนและเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตนของกายนี้ชั่วคราวนั้นจิตจะมีความเห็นเปลี่ยนไปมีความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้นและมีความเชื่อว่าถ้าบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาและมีสติมีปัญญาพิจารณาร่างกายอยู่เสมอก็จะทำให้ใจนั้นปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนไปได้ทีเล็กทีน้อย With the regular reflection of the body, contemplating this body so as to see the impermanence and absence of self of this body, then giving rise to equanimity frequently and being able to put the body down temporarily and doing this frequently, then this will begin to change one's view or perception towards the body, and one will begin to see that this is the course of practice, this contemplating of the body is the course of practice that is necessary to let go of the attachment and identification that we have towards the body, and to lessen the mental defilements of greed, anger and delusion will begin to lessen through doing this body contemplation. ทางดำเนินของจิตอันเป็นไปเพื่อการละกิเลสให้บรรเทาบางไปเนี่ยก็เริ่มดำเนินจากการที่บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาและมีสติมีปัญญาเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้อันนี้ในเบื้องต้นจะเห็นจิตจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนชั่วคราวแต่ถ้าพิจารณาร่างกายอยู่บ่อยๆจนมีความชำนาญในการพิจารณาร่างกายอยู่เสมอถ้าจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจเมื่อไหร่ใจนี้จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ส่วนหนึ่งจาก3ส่วนเนี่ยก็เรียกว่าบรรลุคุณธรรมเบื้องต้นในพรพุทธศาสนา The course of practice for the letting go of the mental defilements within one's heart is namely to follow this path of sīla, samadhi and paññā, and with the arising of mindfulness and wisdom we turn to reflecting upon this body to see the impermanence and absence of self of the body, because this is now seen to be the course of practice which will enable one to let go of the mental defilements, or to gradually begin to weaken the mental defilements. And through doing this over time and gradually wearing down at the defilements, when the true nature of the body, its impermanence and absence of self is clear, begins to be clearly seen, then ultimately there will come a time where insight will arise into the nature of the body, and a portion of the kilesas will be cut through, never to arise again. And I could just say that here where we were talking about the attachment towards the body, it is talked of in terms of there being 3 portions of attachment towards the body. And so this first course portion, when this is cut out, is namely the attainment of stream entry or sotapanna. คือพระโสดาบันผลเนี่ยท่านจะละความโลภให้บรรเทาบางลงไปละความอาฆาตพยาบาทให้หมดสิ้นไปจากใจละความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนให้น้อยลงไป For the sotapanna, the stream enterer, they have weakened the defilement of greed. This has been weakened upon their attainment. And with regards to anger is weakened due to anger's strongest aspect, that of
ill will and vengeance has been completely uprooted from the mind at that point in time, and the attachment and identification towards oneself, this too has also been weakened in the heart of a Sotapanna. เมื่อบรรลุพระโสดาบันผลเนี่ยใจจะไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายตนเห็นว่าเมื่อโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจิตใจก็ไม่หวั่นไหวเมื่อร่างกายจะแตกสลายจิตใจก็ไม่สะดุ้งกลัวเพราะใจนี้เห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ใจนี้ใจนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ใจนี้มาอาศัยเพียงชั่วคราวเท่านั้น For the Sotapanna, they have let go of the attachment towards the body, or this wrong view towards the body, and so when the body is afflicted with sickness, the mind will not be shaken or stirred by this, because they are clearly aware of the true nature of the body. Likewise, as the body is about to break apart and die, this will not be a source of concern for them. Their hearts will not be stirred by this, because they have clearly seen that the body is not the mind and the mind is not the body. ถ้าจะละกิเลสที่ละเอียดขึ้นก็ต้องบำเพ็ญศีลบารมีไปอีกบำเพ็ญสมาธิบารมีไปอีกบำเพ็ญปัญญาบารมีไปอีกต้องประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาจึงจะเป็นหนทางที่จะดำเนินไปเพื่อที่จะละกิเลสออกจากใจ If the stream enterer wishes to further their practice to let go of these mental defilements even more, then they must continue on with the same path of practice of developing sīla, samadhi and paññā, maintaining this practice. แต่อารมณ์ก็จะน้อยลงมีความโลภก็มีความโลภน้อยลงพอใจสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ความอาฆาตพยาบาทไม่มีความโกรธเกิดขึ้นก็ละได้ง่ายเพราะเจริญเมตตาภายในจิตและให้ภัยซึ่งกันและกันได้ง่ายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนก็น้อยลงและมีสติมีปัญญาที่จะพิจารณาร่างกายนี้ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้จะพิจารณาอาการ32ก็ดีผมขนเล็บฟันหนังกระดูกหรือจะพิจารณาสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานก็ตามใจก็จะเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนได้ง่าย Their path of practice with regards to contemplation, they will be contemplating either the 32 parts of the body or the asūpa kammatthana, the unattractiveness of the body or the elements of the body, and reflecting upon these to see the impermanence and the absence of self, and they will be able to do this more readily than in the previous level due to their heart having a continuous level of peacefulness due to the defilements having been weakened by this stage. Greed has been weakened now, and they have contentment with the things that they already have. Anger has also been weakened. They no longer have ill will and vengeance within their heart. There's just this dissatisfaction to things arising, and anger is easily put down due to their ability to quickly practice and bring up feelings of metta towards other beings. And so they go on with their practice and contemplating like this to see the impermanence and absence of self, so as to keep wearing away at these mental defilements. And likewise, their attachment towards the body has also been weakened, and through contemplation will continue to be further gradually weakened. พระโสดาบันนั้นละความยึดมั่นถือมั่นในกายตนอย่างหยาบได้เท่านั้นแต่อย่างกลางต้องบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาใช้สติปัญญาพิจารณากายในกายที่ละเอียดขึ้นไปพิจารณาบ่อยๆหรือพิจารณาซ้ำๆซากๆเนี่ยถ้าจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจเมื่อไหร่การละความยึดมั่นถือมั่นในกายอย่างกลางเนี่ยจึงจะละได้จะเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจในขณะจิตหนึ่งเมื่อละความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้แล้วเนี่ยความโลภจะบรรเทาบางไปอีกความโกรธจะบรรเทาบางไปอีกความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนก็น้อยลงไปอีก The Sotapanna continuing on with their practice, when they continue to keep reflecting upon the body, when there comes a time through constant contemplation that they can see clearly
once again have insight into the true nature of the body, then greed will be further lessened, and anger too will also be further weakened, and the attachment towards their body will also be further weakened. คุณธรรมในระดับนี้เขาสมมุติว่าเป็นพระสกิทาคามีผล And this level of attainment now is what we would call in conventional language the attainment of Sagadagami, or the once returner. ถ้าผู้ซึ่งมีความมุ่งหวังมรรคผลนิพพานเป็นที่สุดเนี่ยก็จะบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีให้ยิ่งขึ้นไปอีก If the practitioner is still aiming to attain the going beyond of all suffering or realize nibbana, then they must continue on with their practice and further increase the practice of moral virtue and concentration. ด้วยกำลังของศีลห้าก็ไม่สามารถที่จะละกายส่วนละเอียดได้หรือว่าอารมณ์ส่วนละเอียดได้ต้องเปลี่ยนจากศีลห้าเป็นศีลแปดหรือศีล10ศีล227ให้เป็นพื้นฐานของจิตแล้วบำเพ็ญสมาธิเพราะบารมีเนี่ยให้ทรงตัวอยู่สมาธินั้นก็จะละเอียดขึ้นไปตามลำดับเพราะว่าเมื่อกิเลสบรรเทาบางไปการกำหนดสมาธิภาวนานั้นก็จะมีนิวรณ์หรือว่าอุปสรรคน้อยกำหนดจิตให้เป็นสมาธิได้ง่าย Having attained to the second level of on the noble path to enlightenment of once returning, then continuing on with the practice, it is necessary for the practitioner to attain, if they wish to attain to the next level, that of the non-returner, that they have to increase their number of moral precepts. The 5 precepts are now no longer sufficient. They have to move up to a minimum of at least the 8 precepts, or keep the 10 or the 227 precepts of a monastic. That is, they have to be leading a celibate lifestyle. And that is their moral virtue. For concentration, they are more easily able to concentrate the mind than in the previous levels due to the constant weakening of the mental defilements, and so these will no longer be creating any hindrance to them in developing concentration. อารมณ์ความโลภนั้นก็บรรเทาบางมากเพราะว่าไม่ต้องการอะไรนอกจากรู้ธรรมเห็นธรรมอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจนั้นสติปัญญาพิจารณาละได้ง่ายส่วนความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนส่วนละเอียดนะสติปัญญาซึ่งพิจารณากายในกายเนี่ยให้เห็นเป็นอสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานเนี่ยเข้าไปสู่ความว่างของใจบ่อยๆใจก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนส่วนละเอียดไปทีเล็กทีน้อย In their practice now, the mental defilement of greed will be easily be put down. It will not be creating problems for them because they have contentment with what they have, and all they wish for now is for complete liberation. They have no desire for anything else. And with anger, there is just this subtle dissatisfaction, which too is also easily put down. And with regards to attachment towards the body, this too has also been weakened, but yet they will keep reflecting upon the body, contemplating either the unattractiveness of the body, these are super reflections, or contemplating on on the 4 elements of the body, and reflecting upon these more incisively than in the previous level, so that upon contemplating their meditation object, they just keep penetrating it and entering into the emptiness of the mind and putting the body down. เมื่อมีอารมณ์ก็พิจารณาอารมณ์เมื่อจิตว่างจากลมก็พิจารณากายในกายเนี่ยถ้าอินทรีย์บารมีแก่กล้าเต็มรอบแห่งการพิจารณาสติปัญญานี้จะเห็นกายนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนเห็นกายที่เป็นอดีตก็ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนกายที่จะแปรเปลี่ยนไปในอนาคตก็ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนสติปัญญาก็จะเห็นกายในกายในปัจจุบันนี้ก็ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนและจิตก็จะพิจารณากายในกายนี้เข้าไปสู่ความว่าง Through in their practice of contemplating and entering into the emptiness of the mind, then they will be frequently putting the body down, and they will begin to have insight and realize that the body of the past
is not oneself, and it is impermanent. Likewise, this body of the present that will change in the future is also not not oneself, and is impermanent. And so they will keep on reflecting like this, and using either the four elements as their object of contemplation, or the asupa reflections, reflecting upon these and entering into the emptiness of mind, and keep putting the body down. And when this practice becomes complete, or it reaches a whole, then their spiritual faculties will be strong enough that they will be able to finally put down their attachment towards the body. เมื่อมีศีลเป็นพื้นฐานมีสมาธิทรงตัวเป็นท่ามกลางสติปัญญาซึ่งละเอียดเนี่ยพิจารณากายในกายตนเข้าไปสู่ความว่างอยู่บ่อยๆเนี่ยจนในที่สุดถ้าเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจเมื่อไหร่จิตก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในกายบุคคลอื่นในวัตถุธาตุทั้งหลาย With the practice of moral virtue being practiced intensively, and also the concentration being sustained and also being very strong, these reflect with their mindfulness and wisdom always reflecting upon the body, and being able to keep putting the body down and seeing into the true nature of the body, then ultimately a deeper level of insight will arise, and they will put down and cut through all of attachment, the final subtle remaining attachment towards the body, and this will be cut out, and they will no longer have any attachment towards their own body, nor will they experience any attachment or attraction to the bodies of others, and all attraction towards material objects or to the material world will also be completely uprooted. ก็สมมติจิตที่ตัดกิเลสหรือละกิเลสตรงนั้นสมมติว่าเป็นพระอนาคามีผลคือดับความโลภดับสนิทดับความโกรธสนิทดับความยินดีในกามทั้งหลายดับสนิทจิตไม่ติดในกายตนในกายบุคคลอื่นในวัตถุธาตุทั้งหลาย This state of mind which has now been achieved, or this level of attainment, is in conventional language called the attainment of anagami, or the non-returner. And for the non-returner, the defilement of greed has been completely uprooted from the mind. So too, as anger has been totally uprooted, these never to return again, and all sexual attraction has also been completely uprooted. Likewise, attraction towards the material world has completely been cut out from their mind. ความสุขที่แท้จริงนั้นจะเริ่มสัมผัสตั้งแต่พระโสดาบันผลขึ้นมาหรือพระสกิทามีผลเมื่อความโลภความโกรธความหลงมันเบาบางไปความสุขที่แท้จริงก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นมาจนกระทั่งดับความโลภดับความโกรธดับความยินดีในกามทั้งหลายเมื่อความทุกข์ดับลงไปความสงบซึ่งเยือกเย็นก็จะปรากฏขึ้นภายในจิตใจของบุคคลนั้น In truth, true happiness has been beginning to arise ever since the attainment of stream entry, with the lessening of the mental defilements, and at each successive stage along the path. Then as the defilements are gradually being weakened and abandoned, then true happiness begins to arise in the corresponding degree, until for the non-returner, then when greed has been completely uprooted and anger has been completely uprooted and attraction to the material world has been completely cut out from the mind, then at this point true happiness will be arising even more and more within their heart. นี่ใจจะสงบเยือกเย็นมากไม่ต้องพิจารณากายในกายตนหรือกายบุคคลอื่นหรือวัตถุธาตุทั้งหลายหมดหน้าที่แห่งการพิจารณาร่างกาย For the non-returner, they will have great happiness within their heart, and in their practice now it is no longer necessary for them to reflect upon the body, because they've uprooted all attachment for the physical body and also for the material world. เป็นจิตซึ่งว่างจากความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายเป็นจิตที่สะอาดแต่ยังไม่บริสุทธิ์ Their mind has been completely freed from greed and anger and
all attraction towards the material world, and their mind could be considered to be a mind which has been thoroughly cleansed, but is still not yet pure. จิตตรงนี้จะละความยึดมั่นถือมั่นในอดีตละความยึดมั่นถือมั่นในอนาคตได้แต่จิตนี้ยังยึดในปัจจุบันว่าเป็นตัวจิต Their mind has let go of all attachment towards the past, and let go of all attachment towards the future. However, the mind of an anagami still attaches to the present moment, the knowing in the present moment. มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันมองโลกให้เป็นของว่างถ้ามองคนวัตถุสิ่งของทั้งหลายทะลุไปหมดว่างไปหมดทั้งโลกทั้งแผ่นดิน They have mindfulness firmly established here in the present moment, and they perceive the world and everything in the world as being completely empty. Whatever they look at, they just see everything in the world as being empty. ใจนี้จะไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งที่เป็นวัตถุหรือเป็นสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายทั้งปวงมองโลกเป็นของว่างไม่ว่าแผ่นดินนี้จะเป็นทองคำก็ตามก็สักแต่ว่าเป็นธาตุธรรมชาติหรือแผ่นดินนี้จะเป็นเพชรนินจินดาก็ตามก็มองเห็นแต่สักแต่ว่าธาตุธรรมชาติไม่ต่างจากก้อนกรวดก้อนหิน The mind has absolutely no attachment or attraction towards anything in the world because it sees everything as being empty. Even if the earth's surface was to turn into gold, they just perceive that as being empty and being merely made up of the four elements and have no attraction towards that. Or if the world was to turn into diamond or precious jewels, these are merely seen to be just elements that come together, and the mind has no attraction towards any of these, or it does not attach to anything now that is within the world. แต่รู้จักสมมุติก็ใช้สมมุติไปตามหน้าที่ However, they need to know what is conventional truth or conventional things within the world, and so they still keep on going about living within this conventional world in an ordinary way. ใจที่สะอาดนี้ใจที่ว่างจากความโลภความโกรธความยินดีในการทั้งหลายนี้เหมือนกับไม่มีกิเลสเพราะไม่เห็นความทุกข์ไม่เห็นกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจซึ่งเป็นกิเลสส่วนละเอียด The mind which has now been has completely uprooted all greed and anger and sexual attraction is a mind which to the practitioner feels like it's pure already, but it is not, because for them the remaining defilements within the mind, the remaining defilement, the subtle delusion, is hiding in the mind, and they're still not able to find this. ความหลงส่วนละเอียดนี้จิตนี้ว่างก็จริงแต่ยังไม่ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในอาการของจิตซึ่งเป็นส่วนละเอียดอันมีเวทนาของจิตซึ่งเป็นความสุขส่วนละเอียดจะเป็นฌานสมาบัติอะไรก็แล้วแต่เป็นความสุขส่วนละเอียดหรือว่าความจำได้ไม่รู้ต่างๆความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีหรือการรับรู้ต่างๆที่เรียกว่าผู้รู้ก็ยังไม่เป็นผู้รู้ที่บริสุทธิ์ Their mind, even though it experiences this great emptiness and happiness, there is still subtle delusion remaining within the mind, but it is not towards the body. This subtle delusion remains towards these four mental khandhas, and so the mind will still be attaching to the subtle feelings of happiness that arise within the mind, and even though this happiness may be coming about through deep levels of concentration and stuff, but there will be this feeling that these subtle mental feelings are oneself. Likewise, the mind will also be attaching to the function of memory, believing this to be oneself, or the mental formations, or vijnana, the knowing of the mind. Even though this is still not pure knowing, the mind still perceives this as being one's own mind, and so the mind will still keep attaching to these four mental khandhas, believing these to be oneself.
จิตวิญญาณซึ่งยึดว่าเป็นผู้รู้นี่แหละถึงแม้ว่าจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายตนแต่จิตซึ่งยึดวิญญาณว่าเป็นผู้รู้เนี่ยยังมียางอยู่ถ้าร่างกายแตกสลายลงไปก็ต้องไปเกิดสุทธาวาสภูมิแล้วบำเพ็ญบารมีจนถึงพระนิพพานวันนั้น This consciousness of the mind the mind is still attaching to this knowing, and this knowing is not yet pure knowing of the mind. Even though it is very clean, it is still not pure knowing, and this mind still has, you could say, a seed or the essence within it to take rebirth. And even though after the death, if they have not attained full enlightenment, the mind of the anagami would take rebirth into one of the higher Brahma realms called the Sutawasa abodes, or the pure abodes. ผู้ปฏิบัติซึ่งมีความมุ่งหวังพระนิพพานคือความดับทุกข์เป็นที่สุดก็จะบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญานี้ต่อไปศีลก็จะเป็นปกติสมาธิก็จะละเอียดขึ้นสติปัญญาก็จะละเอียดขึ้นไป The practitioner which still has this aspiration to bring about suffering in that very lifetime to realize nibbana continues on with the same path of practice of sīla, samadhi and paññā. The keeping of moral virtue is completely normal. The practice of concentration is steadily maintained, constantly maintained, and mindfulness and wisdom will always be going about the function of contemplating, acquiring wisdom. เมื่อกิเลสละเอียดเนี่ยคือความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายหมดสิ้นไปแต่ความหลงส่วนละเอียดยังมีอยู่ที่ใจถ้าสติปัญญาไม่ละเอียดก็จะไม่เห็นกิเลสส่วนละเอียดนี้ With the defilements of greed and anger and sexual attraction having been completely uprooted from the mind, the defilement still remaining within the mind is very subtle delusion, the subtle delusion. And if one's mindfulness and wisdom is not very refined, then it will be completely unable to detect or to spot where the subtle delusion is hiding within the mind. เพราะกิเลสส่วนละเอียดนี้ทำให้จิตนี้ยึดว่าเวทนาความสุขส่วนละเอียดนี้เป็นตัวจิตความจำได้ไม่รู้ก็เป็นจิตความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีก็เป็นจิตการรับรู้ต่างๆก็เป็นจิตจิตนี้ยึดปัจจุบันว่าเป็นตัวจิตทั้งหมดเลย At this point, the kilesa still existing, the defilement still existing within the mind, is the very subtle delusion towards oneself, namely the attaching towards the mind as being oneself, and the activities of the mind or the conditions of the mind which will keep on working, those of vedana, feeling. The mind attaches to these as being the mind itself, believes these to be the mind itself, or the function of memory, mental formations and consciousness. The mind will always be attaching to these, believing that these activities or workings of the mind are the actual mind itself, and this is due to the mind being tricked by ignorance or delusion. ถ้าจะทำลายกิเลสจะทำลายที่ไหนก็ต้องทำลายที่ใจตัวเองนั่นแหละเพราะใจทั้งดวงเป็นกิเลสทั้งหมด If they wish to completely uproot all the remaining kilesas, then where do they go about starting to do this? Naturally, they have to do it at the mind, because the mind is still kilesa. The mind is kilesa itself. สติปัญญาต้องละเอียดพอที่จะเห็นความไม่เที่ยงของเวทนาของจิตเห็นความไม่เที่ยงของความจำได้ไม่รู้เห็นความไม่เที่ยงของสังขารที่นึกปรุงแต่งเห็นความไม่เที่ยงของวิญญาณการรับรู้ต่างๆมีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดา The mind, therefore, has to reflect to see the impermanence of
feelings, these mental feelings, or the impermanence of memory, mental formations, and consciousness, seeing that these workings or these conditions of the mind, they merely arise and they cease by themselves. จิตของปุถุชนไม่สามารถพิจารณาความละเอียดในขั้นนี้ได้จิตของพระโสดาบันผลไม่สามารถพิจารณากิเลสที่ละเอียดในขั้นนี้ได้จิตของพระสกิทาคามีผลก็ไม่สามารถพิจารณากิเลสส่วนละเอียดนี้ได้ To contemplate the kilesa that is as subtle as this subtle delusion which is still remaining within the mind, then a patujana or an unattained person, it is far beyond their ability to be able to contemplate this. Likewise, a stream enterer and a sagadagami, it is completely beyond their ability to contemplate kilesa as subtle as this. They still do not have the faculties necessary to contemplate something as subtle as this. การพิจารณาจิตการพิจารณาธรรมเป็นหน้าที่ของอรหัตมรรคเท่านั้น For the practice of contemplating the mind and contemplating the Dhamma is the path of practice for the anagami practicing for the attainment of arahant, which is called arahatamagga, the path leading to the attainment of arahant, full attainment. ที่จะทำลายจิตวิชาที่มีอยู่ภายในใจได้ And this is the path of practice which will destroy the mind which is being occupied by ignorance. อวิชชาคือความหลงคือความไม่รู้ซึ่งใจนี้ยึดเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นจิตทั้งหมด And the ignorance is this delusion of the mind which attaches to the four mental khandhas of feeling, memory, mental formations, and consciousness, attaching and identifying with these as being the mind itself. เมื่อสติปัญญาละเอียดจึงเห็นความไม่เที่ยงของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือเห็นความไม่ใช่ตัวตนของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ With very subtle mindfulness and wisdom, one will then be able to start seeing the impermanence and absence of self of these mental workings of vedana, sanya, sankhara, and vijnana. ถ้าพิจารณาเต็มรอบมันก็การพิจารณากายในกายเนี่ยถ้าเต็มรอบจิตก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนถ้าพิจารณาจิตพิจารณาธรรมละเอียดจิตก็จะปล่อยวางเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันมีความเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา And just like as with contemplating the body, when through regular contemplation the true nature of the body is clearly seen and the mind puts down or cuts through its attachment towards the body, then so too it is when contemplating the mind. When the truth of the mind is seen, seeing these workings of the mind as being impermanent and absent of self, and when this is clearly and deeply seen, then these two will be cut through and be completely uprooted from the mind. เมื่อทำลายความหลงส่วนละเอียดที่เรียกว่าจิตวิชาเนี่ยคือทำลายใจเจ้าของเนี่ยใจนี้หรือจิตนี้ไม่มีในรูปจิตนี้ไม่มีในเวทนาจิตนี้ไม่มีในสัญญาจิตนี้ไม่มีในสังขารจิตนี้ไม่มีในวิญญาณ Having uprooted or destroyed the mind which is dominated by ignorance, then the mind is liberated from these four mental khandhas, and you can say that the mind is outside there. The mind is outside of these khandhas, and so there is the mind is not within the workings of feeling, nor is the mind within memory or mental formation or consciousness. They are workings of the mind, and they are external to the mind. เป็นจิตที่บริสุทธิ์หรือเป็นความรู้ที่บริสุทธิ์ที่ไม่มีในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารวิญญาณ And this is called the pure mind. It is pure knowing, and the state exists separate. It's a disparate entity from these four mental
khandhas, these workings of the mind of Vedana, Sanya, Sankhara and Vijnana, the mind has now been separated and liberated from these. เป็นการดับความหลงส่วนละเอียดของจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นในอดีตไม่ยึดมั่นถือมั่นในอนาคตไม่ยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบัน And this is the complete liberation of the mind. The mind has completely uprooted all attachment to the past, to the future, and also to the present. There is no attachment whatsoever remaining within the mind. หลวงพ่อชาท่านกล่าวไว้ว่าไม่ไปข้างหน้าไม่มาข้างหลังไม่หยุดอยู่ไม่มีอะไร Just as Luang Por Cha himself said, there's no going forward, there's no going back, there's no remaining still, there's nothing. คือการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในใจในทุกสิ่งทุกอย่าง And this means the complete letting go of all attachment towards the body and towards the mind. ใจใดไม่ติดในผู้รู้เป็นตัวเหตุใจนอกเหตุนั้นไม่ต้องถามหา ใจใดไม่ติดในผู้รู้เป็นตัวเหตุใจนอกเหตุนั้นไม่ต้องถามหา The mind which is not attached to the knowing as being the cause. Sorry, this is very subtle high Dhamma. The mind which is not attached to the knowing as being the cause, then there's no need to go looking for the knowing which is above or beyond or outside of that. นอกเหตุเหนือผล Because it is beyond reason and is beyond effect. เหนือดีเหนือชั่ว It is beyond good and bad. ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างให้สิ้นไปจากใจ Having let go of completely everything from the mind. นี่คือหนทางแห่งการปฏิบัติเพื่อการดับความทุกข์หรือเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน And this is namely the path of practice for the going beyond or the complete extinction of all suffering. เมื่อดับความโลภความโกรธความหลงส่วนละเอียดให้หมดสิ้นไปจากใจความสุขที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นภายในจิตใจบุคคลนั้น Once the subtlest kilesas of greed, anger and delusion have all been completely uprooted from the mind, then true happiness will arise within the mind. พระพุทโธจึงตรัสไว้ว่าสุขอื่นเหนือความสงบไม่มี For the Buddha himself did say that there is no happiness greater than peacefulness. แต่นี้เราฟังพอเป็นแนวทางแห่งการพัฒนาจิตหรือใจของเราเท่านั้นแหละชี้ทางบอกทางไว้ในหนทางนี้ And so please just listen to this teaching as a guideline for your practice. I'm just pointing this out to you to guide you in your practice. บางทีถ้ากำลังบารมีของเรายังไม่ถึงการบำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีก็จะเป็นนิสัยปัจจัยต่อไปทำให้ภพชาติสั้นเข้าและทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในที่สุดได้ For if one's the overall strength of one's spiritual perfections, these baramis are not sufficient, then in this life, through our practice of generosity and practicing moral virtue, concentration and wisdom, this will develop wholesome conditioning for the mind, which we will take on into our successive lives. And by continually practicing like this over many lifetimes, we will ultimately be lessening the number of our future lives until ultimately realizing Nibbana. ถ้าผู้ซึ่งมีนิสัยปัจจัยมาแต่อดีตประกอบกับการมีความอดทนความเพียรในปัจจุบันชาติเนี่ยก็จะทำให้จิตนั้นบรรลุคุณธรรมตั้งแต่เบื้องต้นขึ้นไปเป็นลำดับไปก็ได้ However, for those who come into this present life with a great strength of past development in these spiritual perfections, then in this present life, if they have patient endurance and put forth a lot of effort in their practice, then they will be able to attain to the degrees of enlightenment on this path to full liberation. เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายซึ่งมีศรัทธาในพรพุทธศาสนา
มีความตั้งใจในการที่จะบำเพ็ญบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท Therefore, all of us here, having this faith in the teaching of the Lord Buddha and wishing to go about practicing, developing wholesomeness in abundance. ให้พากันบำเพ็ญบารมีทั้ง10ประการย่อลงมาก็คือบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเพื่อที่จะรู้แจ้งในอริยสัจทั้ง4 Then we should go about practicing diligently and not being heedful, and go about developing these 10 spiritual perfections as taught by the Lord Buddha. In summary, these perfections can be condensed to the path of sīla, samadhi and paññā, and we develop this path so as to have true insight into the Four Noble Truths. หนทางเส้นนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ดำเนินทางผ่านไปแล้วพระอรหันตสาวกทั้งหลายก็ได้ดำเนินไปตามเส้นทางนี้ This is the path of practice which has been practiced and followed by all the Buddhas, and likewise all the arahant disciples of all the Buddhas have also cultivated this very same path of practice. เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็พึงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทพากันบำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมพัฒนาจิตใจของเรานั้นด้วยการบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมี Therefore, all of us should not be careless in how we go about living our lives. We should always be performing goodness and abundance to the utmost of our ability, and go about developing this path of moral virtue, concentration and wisdom. เพื่อที่ก่อให้เกิดสติปัญญาความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้องอันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะดำเนินไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน Developing this path so as to give rise to mindfulness, wisdom and right view, to give insight into these noble truths so as to ultimately attain to Nibbana. หนทางอันยาวไกลถ้าเราเดินทางไปเรื่อยๆเหนื่อยแล้วก็พักมีกำลังก็เดินทางต่อที่สุดแล้วเราก็ต้องย่อมถึงจุดหมายปลายทางได้ If we set out on a long journey and venture out, and when we're tired we take a break, have a rest, and having rested we continue on again, and ultimately we must always reach our destination. เมื่อเราทั้งหลายได้มีศรัทธาในพรพุทธศาสนาได้มีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องในการที่จะปฏิบัติพัฒนาจิตใจของเราตามคำสอนของพระพุทธองค์ And having this faith in the teaching of the Buddha, this faith to go about developing ourselves as taught by the Lord Buddha. ก็ขอให้ละการกระทำบาปทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้าตามคำสอนของพระพุทธองค์ Then following this teaching of the Buddha, I ask of all of you to give up all unwholesome or bad actions, because this will always be a cause of suffering for you, both here in the present and also in the future. ขึ้นชื่อว่าความชั่วหรือการกระทำผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวงนับแต่นี้เป็นต้นไปจนกระทั่งสิ้นลมหายใจของเราจะไม่กระทำ Anything that could be considered to be bad or immoral, then from this moment on, we would not go about performing any of those things right up until our very last day, to the end of our life. ความดีอันใดที่พระพุทธเจ้าท่านได้บำเพ็ญบารมีไว้พระอรหันตสาวกทั้งหลายได้บำเพ็ญบารมีไว้เราทั้งหลายจะบำเพ็ญบารมีตามรอยคำสอนของพระพุทธองค์ไปจนตลอดชีวิตของเรา And whatever goodness or good qualities the Lord Buddha taught us to cultivate, namely these 10 spiritual perfections, then we should go about cultivating these, always developing these qualities till the end of our life. ถ้าเราดำเนินตามรอยเช่นนี้ตามรอยปฏิปทาของพระพุทธเจ้าเช่นนี้ก็จะทำให้ภพชาติสั้นเข้าและทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานไม่ภพชาติใดก็ภพชาติหนึ่ง If we develop ourselves like this, following in the footsteps of the Lord Buddha, then we will be lessening the number of our future
rebirths until ultimately realizing Nibbana. เพราะฉะนั้นให้พยายามมีสติมีปัญญาดูแลรักษาจิตใจของเราให้ดีอย่าให้ความทุกข์เกิดขึ้นถ้ามีความทุกข์เกิดขึ้นให้มีความอดทนมีความเพียรละความทุกข์ออกไปจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต Therefore always have mindfulness and wisdom watching over your heart, trying not to allow suffering to arise. If suffering ever does arise within your heart, then use your mindfulness and wisdom to find means to let this go from your heart in each and every moment that it arises. ในวันนี้พวกเราทั้งหลายทั้งพระภิกษุหรือภิกษุณีสามเณรพระขาวหรือญาติโยมทั้งหลายได้มาประชุมกันซึ่งพวกเราทั้งหลายมีความมุ่งหวังในความดี Today all of us who are gathered here, whether the monks, novices, bhikshunis, samaneris, anagarikas or lay people, we all aspire to goodness in our lives. หรือมีความมุ่งหวังความพ้นทุกข์นั้น Namely, we aspire for the going beyond of all suffering. อาตมาก็ขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ May I call upon the strength of the spiritual perfections of all the Buddhas. ขออาราธนาบารมีพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ And may I call upon the spiritual perfections of all the solitary Buddhas. ขออาราธนาบารมีพระอรหันตสาวกทั้งหลายมีหลวงพ่อชาเป็นที่สุด And may I call upon the strength of the spiritual perfections of all the arahant disciples from the past coming right down through until the Venerable Lumpocha. ขอคุณงามความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งที่เคารพนับถือสูงสุด May the virtue of the Buddha, the Dhamma and the Sangha always be one's highest object of recollection. ตลอดจนคุณงามความดีบารมีของคณะสงฆ์ที่ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน As well as the goodness and virtue that the Sangha here have developed from the past and endeavour to develop on in the present and into the future. และขอให้บุญบารมีทั้งหลายนี้จงมีส่วนถึงแก่ญาติโยมทุกคนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย May all this barami be extended towards you. May you all share in this, and all sentient beings, may they all share in this goodness and virtue. และบุญบารมีที่พวกเราทั้งหลายได้กระทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันและจะได้สร้างบารมีต่อไปนั้น And the goodness and virtue that all of you yourselves have developed from the past and are doing so here in the present. ขอบุญบารมีทั้งหลายนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกโยมทั้งหลายมีสุขภาพร่างกายที่ดีมีอายุที่ยืนนานจะได้สร้างบุญบารมีในพรพุทธศาสนาสืบต่อไป May all this goodness and virtue create the causes and conditions for you to have good health and long life so that you can continue to keep on developing the spiritual perfections as taught by the Lord Buddha. ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตความขัดข้องทั้งหลายจงอย่าได้มี May you only meet with happiness and prosperity in your lives, never meeting with obstacles or hindrances. ขอให้มีสติมีปัญญาที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานโดยฉับพลันด้วยกันทุกท่านเถิด And may you have the mindfulness and wisdom to see and know the Dhamma of the Lord Buddha until ultimately realizing Nibbana. And may this be so. ก็ให้ความคิดเห็นในพวกเราพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ For this evening I offer just this much for you to take away and reflect upon. May I end this talk here. Sadhu, sadhu, sadhu.